schenkt Reisen, Gelueft sief Gott, den Ureweien, den ëmmer Bestonden, den Onverännerlechen, den Éiwegen. Hien, deen duerch säin eegent Wiese bezeit, dass hie wierklech deenen ass, deen Eenzegen, den Onofhängigen, den Héchsten. Mir bezeien, dass et a Wierklechkeet kee Gott gëtt ausser him. Mir erkenne seng Eenheet un a bekennen seng Eenzegkeet. Schonn éiweg wunnt hien an onzougänglechen Héichten, op de Spëtzte vu senger Majestéit, gehellegt iwwer ëmmer vun allem ausser him selwer, fräi vun all Beschreiwung ausser senger. A wéi hie wollt de Mënsche Gnod a Gutdoten erweisen an d'Welt an d'Rei setzen, huet hie Reegelen offenbart a Gesetzer geschaf. Ënner anerem huet hien d'Gesetz vum Bestietnes agefouert, huet et zu enger Buch vu Wuel a Séilegkeet gemaach an huet eis et virgeschriwwen an deem, wat a sengem hellegste Buch aus dem Himmel vun der Hellegkeet erofgeschéckt gouf. Hie sot, Grouss ass seng Herrlechkeet, bestuet iech o Mënschen, fir dass vun iech deen ervirgeet, dee menger an a mengen Dénger gedenkt. Dëst ass eent vu menge Geboter fir iech, Haalt iech dorun, well et ass fir äert Bescht. Bahá'u'lláh. Bahá'u'lláh. Hie ass deen, dee schenkt en Ereisen, Gelueft sief Gott, deen Ureweien, den Ëmmerbestungen, den Onverännerlechen, den Éiwegen. Bestuet iech, o Mënschen, fir datt vun iech deen ervirgeet, dee menger an a mengen Dénger gedenkt. Dëst ass eent vu menge Gebotter fir iech, Haalt iech dorun, well et ass fir äert Bescht. Bahá'u'lláh, ah, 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 ah. Bahá'u'lláh, ah, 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 ah. Bahá'u'lláh.